ذكر وموعظة ونور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Iman ola bái boinain, ze honókiye duniya hamaibálla, duniyar cúndorilla kucíc goijjé, nizor háyat hótom goijjé dé duniyailla, e duniyar cúndorilla, duniyar górbarilla, duniyar mal doulotolla, duniyar fuzzíyaindólla, duniyar cóhorotolla, Allaye hoódde íbaré duniyai dibou. نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Tóile duniyar mazé manúic íba ziyán saár yían Allah íbaré dibou. Lakin ahérator mazé íba kessú faibó né? Allah hoódde, أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. Ahérator mazé manúic íba kessú loi zai no faribó híin. وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Duniyar mazé zaá kessú goijjé, nam faibólla, cóhorot faibólla, ín faiyé, kintu ahérator mazé ín no faibó, ín beggún batel ói zaibói goi, manúic íbattú jahannamot za foribó. Aró Allah tabaraka wa taala aró ayat mazé hoiyé, من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء، عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. Eilla Suratul Shura mazé Allah boyan goijjé, من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. Iman ola bái boinain ól, añáráre imane rasta hoóikka dahái dibou dé, Allar hoóikka. Zodi añára iman komzur gorí felaidde óile, duniyailla niyot gorídde óile, duniyailla kucíc gorídde óile, cóitanor fisá fori giyé goi de óile, añáráre ahérator yad foórai di felaibó, Allar dhor foórai felaibó. E duniyailla bóli mori zaiyum bói, namolla bóli mori zaiyum bói, izzotolla bóli mori zaiyum bói, cúndorilla bóli mori zaiyum bói, Allar razamondilla bóli ar añára kucíc no goríyum. Ettór mazé añára bicí hosárar nuksanot tákiyum. Allah tabaraka wa taala añára onorá beggúnoré basók. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه. Allah tabaraka wa taala yomul kiyama hesab goríbo de, ere bútore tinnó manúic tin kisimor. Ek kisimor manúic óiye de Allar rastar mazé cóhid óiye bóli hoó, yáni larái goijjé, cóhid óiye. Toi íbaré sual goríbo, tuñí kiyólla? Hoóde añí Allar dinoré de asé bulon goríbolla. Allah tabaraka wa taala hoóbo de, no, tuáñr niyot háraf accíl, ki accíl? Tuáñre maincé jari hoibólla, bahádur hoibólla tuñí goijjíla de. Tóile tuñí duniyar mazé tuáñre maincé bahádur hoi felaiyé, duniyar mazé fai felaiyé, zaá kessú faa foré. Ahérator mazé jahannam. Héndilla areggúa maincé, maincóre taalim cíkaiyé, elóm cíkaiyé, te manúic íba maincé kari hoibólla, alem hoibólla, dhoóñr manúic hoibólla, endilla íba yíanolla bóli aré kucíc goijjé. Allah tabaraka wa taala yomul kiyama íbaré hesab goríbo. Yían kiyólla goijjíli? Íbaye hoibó de, hoóde añí cíkailam de, maincóre elóm cíkailam de, Kuran cíkailam de. Allaye hoóde tui misá hotá hoódde. Maincóre iín cíkaiyé de kiyólla? Toré alem hoibólla, kari hoibólla, izzot goríbolla. Iín goijjíle duniya hamaibólla héçe faiyós, ahérator mazé íbaré azabor mazé félai dibou Allaye. Héndilla areggúa manúic Allah tabaraka wa taala íbaré mal doulot diyé, bout kisimor mal doulot diyé. Maincóre sodka hairat goittó kiyólla? Maincé íba bicí sóki hoibólla, jawad hoibólla, duniyar mazé hoi félaiyé. Te ahérator mazé Allah tabaraka wa taalaye manúic íbaré jahannamot dibou. Hétolla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, ze honókkan ham goríyum, Allaré razi goríbolla kucíc goríyum. Niyotoré sóiyi goríyum, إنما الأعمال بالنيات. Zodi niyot sóiyi ódde óile, añárar ham beggún sóiyi ói zaibói goi. Niyot batel ódde óile, añárar ebadot batel ói zaibói goi. Añárar duniya hamaibólla aiccí bani zaibói goi. Ahérator mazé híinor honó notija no faiyum, híinor bála samarat no faiyum, añára azabot fori zaiyum goi. Etolla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, ze honókkan ham goríyum añára foila cúrur niyotoré talac goríyum. Yían Allaré razi goríbolla gorí farir né naki no farir? Allar razamondilla gorí de naki no gorír? Yían saá foribó. Zodi Allar razamondilla goríbolla, zodi Allaré razi goríbolla gorí de óile, tóile muúmikká zai. Zodi Allah razi goríbolla no gorí de óile tíyai zaigói duror maze, niyotoré sóiyi gorí, niyotoré sóiyi gorí baade ham yián gorí. Allah añára onora beggúnore toufik douk. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان، والقرآن ضياء يملأ الآفاق، ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق.